ce qu'on dit aux poètes à propos de fleurs. Ainsi, toujours, vers l'azur noir, où tremble la mer des topazes, fonctionneront dans ton soir les lys, ces clistères d'extase. À notre époque de sagou, quand les plantes sont travailleuses, le lys boira les bleus d'égout dans tes proses religieuses. Le lys de Monsieur de Kerdrel, le sonnet de 1830, le lys qu'on donne aux ménestrels avec l'œillet et l'amarante. Des lys, on n'en voit pas. Et dans ton verre, tel que les manches des pêcheresses au doux pas, toujours frissonnent ces fleurs blanches. Toujours, cher, quand tu prends un bain, ta chemise aux aisselles blondes se gonfle aux brises du matin sur les myosotis immondes. L'amour ne passe à tes octrois que les lilas aux balançoires et les violettes du bois, crachats sucrés des nymphes noires. Ô poète, quand vous auriez les roses soufflées, rouges sortiges de laurier et de 1000 octaves enflées, quand Banville en ferait neiger, sanguinolente, tournoyante, pochant l'œil fou de l'étranger, aux lectures mâles bienveillantes, de vos forêts et de vos prés, ô très paisibles photographes, la flore est diverse à peu près, comme des bouchons de carafe. Toujours les végétaux français, hargneux, phtisiques, ridicules, où le ventre des chiens bassets navigue en paix, au crépuscule. Toujours, après d'affreux dessins, de lotus bleus ou des lions, estampes roses, sujets saints, pour de jeunes communiants. L'ode d'Assoka cadre avec la strophe en fenêtre de Lorette, et de lourds papillons d'éclat fiantent sur la pacarette. Vieille verdure, vieux galon, ô croquignol végétal, fleurs fantasques des vieux salons, wanton, pas au crotal, ces poupards végétaux en pleurs que Grandville eût mis aux lisières et calétères de couleurs de méchants astres à visière. Ouais, aux bavures de pipeaux font de précieuses glucoses, tas de fruits dans de vieux chapeaux, lys, ashoka, lilas et rose. Ô blanc chasseur, qui court sans bas à travers le petit panier, ne peux-tu pas, ne dois-tu pas connaître un peu ta botanique? Tu ferais succéder, je crains, aux grillons roux les cantharides, l'or des rios bleus des reins, bref, aux Norvèges les Florides. Mais, cher, l'art n'est plus, maintenant, c'est la vérité, de permettre à l'eucalyptus étonnant des constrictors d'un hexamètre. Là, comme si les acajou ne servaient même en eau Guyane qu'aux cascades des sapajous, au lourd délire des lianes. En somme, une fleur, romarin ou lys, vive ou morte, vaut-elle un excrément d'oiseau marin? Vaut-elle un seul pleur de chandelle? Et j'ai dit ce que je voulais.
Toi, même assis là-bas, dans une cabane de bambou, le volet clos, tenture de perse brune, tu torcherais des floraisons, dignes d'oises extravagantes. Ouais, ce sont des raisons, non moins risibles qu'arrogantes. Dis, non les pampas printaniers, noirs d'épouvantable révolte, mais les tabacs, les cotonniers, dis les exotiques récoltes. Dis, front blanc que Phébus Tadin, de combien de dollars se rente Pedro Velasquez, Habana, Incague la mer de Sorrente. Où vont les signes par milliers? Vers tes strophes soient des réclames, pour la bâtie des mangliers, fouiller des hydres et des lames. Ton quatrain plonge au bois sanglant et revient proposer aux hommes divers sujets de sucre blanc, de pectoraire et de gomme. Sachons par toi si les blondeurs des pics neigeux vers les tropiques sont des insectes pondeurs ou des lichens microscopiques. Trouve, ô chasseurs, nous le voulons, quelques garances parfumées, que la nature en pantalon fasse éclore pour nos armées. Trouve, au bord du bois qui dort, les fleurs, pareilles à des mufles, d'où bavent des pommades d'or sur les cheveux sombres des buffles. Trouve, au prix fou, ou sur le bleu, tremble l'argent des pubescences, des calices pleins d'œufs de feu qui cuisent parmi les essences. Trouve des chardons cotonneux, dont disant nos yeux de braise, travaillent à filer les nœuds. Trouve des fleurs qui soient des chaises. Ouais, trouve au cœur des noirs filons des fleurs presque pierres, fameuses, qui vers leurs durs ovaires blancs et des amygdales gemeuses. Sur nous, ô farceurs, tu le peux, sur un plat de vermeil splendide, des ragoûts de lys sirupeux, mordant nos cuillères alphénides. Quelqu'un dira le grand amour, voleur des sombres indulgences. Mais Cyrano et le Chamur n'ont vu les bleus tirses immenses. Toi, fais jouer dans nos torpeurs, parmi les parfums, les hystéries. Exalte-nous vers les candeurs, plus candides que les maris. Commerçants, colons, médiums, ta rime sourdra, rose ou blanche, comme un rayon de sodium, comme un caoutchouc qui s'épanche. De tes noirs poèmes, jongleurs, blancs, verts et rouges dioptriques, que s'évadent d'étranges fleurs et des papillons électriques. Voilà, c'est le siècle d'enfer, et les poteaux télégraphiques vont orner les roues champs de fer des omoplates magnifiques. Surtout, rime une version sur le mal des pommes de terre, et pour la composition de poèmes pleins de mystères qu'on doive lire de Tréguier, à part à Maribot, rachète des tomes de Monsieur Figuier, illustrés, puis Monsieur achète